Bienvenue sur la chaîne YouTube Prière du jour. Nous sommes ravis que vous vous joigniez à nous pour célébrer le jour du Seigneur dans la communion et la louange. Chaque dimanche, nous nous rassemblons ici pour élever nos cœurs vers Dieu, notre Père céleste bien-aimé. Nous venons à lui avec reconnaissance et adoration, le remerciant pour esseuse bénédiction infinie et pour la grâce qu'il nous accorde chaque jour. Ensemble, nous ouvrirons nos esprits et nos âmes à la puissance transformatrice de sa parole. Nous prierons pour recevoir une onction fraîche de son Esprit Saint, afin d'être fortifiés, encouragés et équipés pour affronter les défis de la semaine à venir. Que ce temps de prière soit un moment de renouveau spirituel, de connexion intime avec notre Dieu et de communion fraternelle. Laissez vos soucis et vos fardeaux derrière vous, et venez vous joindre à nous dans la présence du Seigneur. Nous vous accueillons chaleureusement, et nous nous réjouissons à l'idée de partager ce temps sacré avec vous. Que Dieu vous bénisse richement alors que nous nous rassemblons pour célébrer sa grandeur et ses merveilles. Prions. Père céleste, nous nous tenons humblement devant toi en ce jour béni, le jour du Seigneur. Nous venons avec des cœurs remplis de gratitude et d'adoration pour ta gloire et ta majesté. Ô Dieu Tout-Puissant, tu es digne de toute notre louange. Ton nom est exalté au-dessus de tous les noms, car tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. En ce jour, nous proclamons ton règne et ta souveraineté sur nos vies. Tu es le créateur de l'univers, le sauveur de l'humanité et le berger de nos âmes. Nous nous inclinons devant toi avec respect et révérence. Seigneur, tu es la source de toute bonté, de toute vérité et de toute justice. Tes voies sont parfaites et tes jugements sont justes. Nous nous réjouissons en ton amour éternel et en ta fidélité sans faille. Nous te louons pour ton Fils bien-aimé Jésus-Christ, qui a triomphé de la mort et du péché. Par sa précieuse mort sur la croix et sa glorieuse résurrection, tu nous as offert le salut et la vie éternelle. Gloire lui soit rendue. Seigneur, nous t'adorons pour ton Esprit Saint qui demeure en nous, nous guidant, nous fortifiant et nous transformant à ton image. Que ton Esprit souffle sur nous en ce jour saint et ravive nos cœurs pour t'aimer davantage. Que nos voix s'unissent en une seule mélodie pour exalter ton nom. Que nos vies reflètent ta grandeur et ta sainteté en tout temps. Que le jour du Seigneur soit un moment de joie pure et de communion profonde avec toi. Nous vous louons pour la grâce et la miséricorde que vous répandez sur nous chaque jour. Votre bienveillance envers nous est inépuisable, et votre amour inconditionnel nous enveloppe sans cesse. En ce jour sacré, nous vous exprimons notre profonde reconnaissance pour le don inestimable de votre Fils bien-aimé, Jésus-Christ. C'est par son sacrifice sur la croix que nous avons reçu le pardon de nos péchés et la promesse de la vie éternelle. Nous vous remercions pour la communion que nous pouvons avoir avec vous et avec nos frères et sœurs en Christ. Que ce temps ensemble dans votre présence soit une source de réconfort, de force et de renouveau spirituel. Seigneur, nous vous bénissons pour votre Esprit Saint qui habite en nous et qui nous guide, nous console et nous transforme à votre image. Que son onction puissante repose sur nous en ce jour saint. Merci Seigneur, pour le repos et la paix que vous nous accordez le dimanche. Que ces moments de recueillement et de méditation sur votre parole nous rappellent votre souveraineté et votre fidélité. Que notre gratitude s'exprime par une vie entièrement consacrée à vous servir et à glorifier votre nom. Puissions-nous rayonner de votre amour et de votre lumière en toutes circonstances. Ta gloire remplit les cieux et la terre, et ta grandeur dépasse toute compréhension humaine. Aujourd'hui, nos cœurs débordent de gratitude pour ton amour éternel et tes bénédictions abondantes. Nous te remercions pour le don inestimable de ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, qui nous a rachetés du péché et de la mort. Que nos voix s'unissent en une seule mélodie pour exalter ton nom. Que nos âmes s'élèvent vers toi dans une adoration fervente et une louange sans fin. Seigneur, nous adorons tes perfections infinies, ta sainteté, ta justice, ta miséricorde et ta vérité. Nous nous émerveillons devant ton dessein parfait et ton contrôle souverain sur toutes choses. Que ton Esprit Saint embrase nos cœurs d'un amour ardent pour toi. Que notre culte en ce jour saint soit un reflet de ta splendeur et de ton excellence. Ô Roi des rois et Seigneur des seigneurs, nous nous prosternons humblement devant ton trône de grâce. Que notre adoration te soit agréable et que nos vies te glorifient à jamais. Que ce jour du Seigneur soit un moment de pure jouissance et de communion profonde avec toi. Que ta présence remplisse ce lieu et transforme nos âmes.
Nous élevons nos cœurs vers toi avec une profonde reconnaissance. Tu es la source de toute bonté, la fontaine de toute miséricorde. Depuis le commencement des temps, tu n'as cessé de répandre tes bienfaits sur ta création. Nous te remercions, Seigneur, pour le don inestimable de la vie que tu nous as accordé. Tu as façonné chacun de nous avec amour et dans ta sagesse infinie. Que nos vies soient un reflet de ta gloire et de ta beauté. Nous te louons pour ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, qui est venu nous racheter de nos péchés et nous ouvrir les portes de la vie éternelle. Sa mort sur la croix et sa résurrection triomphante sont la source de notre espérance et de notre salut. Que ton Esprit Saint demeure en nous, nous guidant sur le chemin de la vérité et de la sainteté. Qu'il renouvelle nos cœurs et nos esprits, afin que nous puissions te servir avec joie et ferveur. Seigneur, nous te remercions pour ta parole, qui éclaire nos pas et nourrit nos âmes. Que ta parole devienne la lampe qui guide nos vies et la lumière qui dissipe les ténèbres de ce monde. Nous te glorifions pour ton Église, ce corps mystique du Christ, qui nous rassemble en une seule famille. Bénissez tous tes enfants afin que nous puissions demeurer unis dans la foi, l'espérance et la charité. Merci Seigneur pour les grâces que tu répands sur nous chaque jour, pour le pain qui nourrit nos corps, pour l'eau qui désaltère nos âmes, pour les dons de l'intelligence et de la créativité que tu as placés en nous. Puisque je ne peux pas te recevoir sacramentellement en ce moment, viens au moins spirituellement dans mon cœur. Je t'embrasse comme si tu étais déjà là et je m'unis tout entier à toi. Ne permets jamais que je me sépare de toi. Amen. Seigneur Jésus, en ce jour du Seigneur, je me tiens devant toi avec un cœur rempli de désir et d'espérance. Bien que je ne puisse pas te recevoir physiquement dans la Sainte Communion, je te prie d'entrer dans mon âme et d'y demeurer. Que ton Esprit Saint me remplisse de ta grâce et de ta paix, purifie mon cœur et fortifie ma foi, afin que je puisse t'aimer toujours davantage et te servir avec une plus grande fidélité. Je m'abandonne complètement à toi, Seigneur Jésus. Que ton sacré cœur devienne le centre de ma vie et la source de mon bonheur éternel. Je t'adore, je t'aime, je me donne à toi sans réserve. Viens, Seigneur Jésus, viens visiter mon âme par cette communion spirituelle. Que ton corps, ton sang, ton âme et ta divinité me sanctifient et me transforment à ton image. Que ton Esprit Saint nous remplisse de joie et de reconnaissance, alors que nous adorons ton nom, écoutons ta parole et communions avec toi. Bénis cette assemblée de tes enfants bien-aimés. Accorde-nous la force et la sagesse dont nous avons besoin pour vivre selon ta volonté. Que ce jour saint soit pour nous un moment de renouvellement spirituel. Une occasion de renforcer nos liens les uns avec les autres et avec toi. Que nous repartions d'ici remplis de ton amour et de ta paix, prêts à servir le monde avec compassion et humilité. Ouvre nos cœurs et nos esprits à ton Esprit Saint, afin que nous puissions recevoir avec humilité ta révélation divine. Éclaire-nous par ta parole sacrée, qu'elle pénètre profondément en nous et transforme nos vies. Que ton Esprit agisse puissamment parmi nous, répandant ta lumière, ta vérité et ta grâce. Donne-nous des oreilles attentives pour entendre ta voix, et des yeux perçants pour discerner ta volonté. Que ta parole soit une lampe à nos pieds, et une lumière sur notre sentier, nous guidant dans les voies de la justice et de la sainteté. Seigneur, accorde-nous la sagesse et l'intelligence spirituelle pour comprendre les mystères de ton royaume. Révèle-nous les desseins éternels que tu as pour ton Église et pour ce monde, afin que nous puissions marcher en accord avec ta volonté divine. Que ta parole ne revienne pas à toi sans accomplir ce pourquoi tu l'as envoyée, mais qu'elle produise en nous les fruits d'une vie transformée. Nous t'en supplions, ô Dieu Tout-Puissant, manifeste ta présence et ta gloire dans ce lieu saint. Tu nous as appelés à vivre dans ta lumière et ta vérité, mais trop souvent nous nous sommes égarés dans les ténèbres du péché. Nous te supplions, Seigneur, de renouveler nos cœurs et nos esprits, afin que nous puissions marcher avec fidélité sur le chemin que tu as tracé. Purifie-nous de toute impureté et de tout ce qui nous sépare de toi. Délivre-nous des chaînes du doute, de l'indifférence et de l'égoïsme. Ravive en nous la flamme de ton amour et de ton zèle, afin que nous brûlions d'un désir ardent de te servir et de te plaire. Accorde-nous une foi renouvelée, une espérance inébranlable et un amour sincère, pour que nous devenions de véritables disciples de ton Fils bien-aimé. Que ton Esprit Saint transforme nos vies et nos pensées, nous conformant davantage à l'image de Jésus-Christ. Accorde-nous ton don précieux de la paix, qui surpasse toute compréhension humaine. Que ta paix règne dans nos cœurs et nos esprits,
nous libérant de toute anxiété et de toute crainte. Apaise les tempêtes qui agitent nos âmes et inonde-nous de ta sérénité bienveillante. Que ta présence rassurante nous enveloppe, apaisant nos tourments et adoucissant nos peines. Délivre-nous des soucis et des tensions de ce monde, pour que nous puissions nous reposer en toi, notre refuge. Qu'en ce jour du Seigneur, ta paix divine nous imprègne, nous remplissant d'une joie profonde et d'une sainte tranquillité. Que cette paix soit un témoignage de ton amour pour nous, et un avant-goût de la paix éternelle de ton royaume. Tu es digne de toute louange, de toute gloire et de tout honneur, car tu es le Créateur de l'univers et le Sauveur de l'humanité. Que notre adoration soit un parfum agréable à tes yeux, un acte de pure et sincère dévotion envers ta personne sainte. Que nos voix s'unissent pour exalter ton nom merveilleux, célébrant ta bonté, ta puissance et ta miséricorde sans fin. Que nos cœurs brûlent d'un amour ardent pour toi, aspirant à te connaître toujours plus intimement. Que notre culte soit une expression vivante de notre foi, reflétant notre engagement total à te servir et à t'obéir. Que ton Esprit Saint nous remplisse de son onction divine, nous élevant dans les sphères célestes de ta présence. Que ce dimanche soit un temps de renouvellement spirituel, où nous pouvons nous immerger dans ta gloire éternelle. Tu es digne de toute louange et de toute adoration, car tu es le Roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour sans faille, qui nous a rachetés du péché et de la mort éternelle. Nous te louons pour ta grâce abondante et ta miséricorde, qui nous ont accordé le pardon et la vie éternelle en Jésus-Christ. Nous te bénissons pour ta parole qui guide nos pas, et pour ton Esprit Saint qui nous fortifie et nous console. Nous t'exaltons pour ta souveraineté sur toutes choses, et pour ta fidélité qui demeure à jamais. Que nos cœurs débordent de joie et d'action de grâce, alors que nous célébrons ta gloire en ce jour du Seigneur. Que notre culte soit un parfum agréable à tes yeux, un sacrifice de louange qui te plaît. Éclaire nos esprits par ta parole et ton Esprit Saint, afin que nous puissions discerner ta volonté parfaite. Montre-nous la voie à suivre, les décisions à prendre, et les actions à entreprendre pour te plaire. Quand nous nous sentons perdus ou indécis, rappelle-nous que tu es le berger qui guide ses brebis. Lorsque les circonstances semblent obscures, que ta lumière brille pour illuminer notre route. Accorde-nous la sagesse pour naviguer dans ce monde, et la discernement pour éviter les pièges du mal. Que ton esprit soit notre conseiller et notre consolateur, nous dirigeant avec amour et nous fortifiant dans l'adversité. Que notre dépendance en toi grandisse de jour en jour, alors que nous cherchons à suivre fidèlement tes voies. Guide-nous, Seigneur, sur le chemin de la justice et de la paix, pour ta gloire et pour le bien de nos âmes. Que mon esprit se tourne vers toi, loin du bruit et de l'agitation du monde. Permets-moi de prendre le temps de réfléchir, de méditer sur ta parole et ta volonté. Éclaire mon âme de ta lumière et remplis mon cœur de ta paix. Guide-moi dans cette retraite spirituelle, afin que je puisse renouveler ma foi, raffermir ma relation avec toi et trouver la force de poursuivre ma route. Que cette journée soit une bénédiction, où je peux me ressourcer en ta présence. Que ton Esprit Saint soit mon compagnon, tout au long de ce temps de recueillement. Bénis notre famille réunie en ton honneur. Que ton Esprit Saint repose sur nous et répande ce don de sagesse, d'unité et d'amour. Guide-nous dans tes voies, Seigneur, afin que notre foyer soit un sanctuaire de paix, où règne la joie, la compassion et le respect mutuel. Accorde-nous la grâce de nous soutenir les uns les autres, de partager nos joies et nos peines, et de grandir ensemble dans ta connaissance et ton service. Bénis nos parents d'une sagesse céleste, nos enfants d'une foi vive et d'une âme pure. Que notre famille soit une image vivante de ton amour. En ce jour du Seigneur, nous te confions notre famille. Protège-la sous ton aile bienveillante, et fais que notre maison soit un reflet de ton royaume. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi.
et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusques à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusques à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, notre Père qui est un tombeau qui s'ouvre, que ton nom soit sanctifié, leur langue se fait enjôleuse, que ton règne vienne, ô Dieu, fais-leur payer leur volonté soit faite par leur machination au ciel. Ils provoquent leur propre ruine, aujourd'hui notre pain quotidien, pour leurs méfaits répétés, pardonne-nous nos Dieu qu'ils soient chassés comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient pas jamais dans l'allégresse, délivre-nous de grands cris de joie, car c'est à toi qu'appartient la protection, la puissance et la gloire, et que tous ceux qui t'aiment pour les siècles réjouissent grâce à toi. Amen. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce. Au Fils, comme au Saint-Esprit, comme il était au commencement. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, Psaume 3. Car je suis sans force. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux, car de tous mes membres, si nombreux mes adversaires, je suis dressés contre moi. Je suis en plein désarroi. Et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer, Éternel? Dans ton amour, tu es pour moi un bouclier, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Tu me feras marcher encore la tête au séjour des morts. À haute voix, je crie vers l'Éternel. Je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon Dieu m'exaucera. Je pleure. Je me couche et m'endors l'esprit inondé de larmes. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. De chagrin. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postés autour de moi. Retirez-vous tous, artisans du mal. Au secours, l'Éternel voit mes larmes. Tu gifles tous mes ennemis, supplications. Tu casses les dents aux méchants. Accueille ma prière. De l'Éternel vient le salut. Tous mes ennemis seront dans la honte. Fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Ils reculeront soudain. Psaume 4. Tout honteux. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô Dieu, en toi j'ai un refuge. Toi qui délivres de la détresse, viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Entends ma prière. Viens donc me délivrer les hommes. Jusque à quand j'ai lié vous, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à me secouer et le mensonge. Ô Éternel, sachez-le bien. Si j'ai agi comme j'ai choisi un homme qui lui est fidèle, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si sans raison j'ai colère mais n'allez pas jusqu'à pécher, alors réfléchissez sur votre lit puis poursuivre. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez mon honneur dans la poussière. Ils sont nombreux ceux qui de ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, Éternel, et veille à mes côtés sur nous un regard toi qui as établi le droit, que notre vie en soit illuminée, que les nations s'assemblent tu mets dans mon cœur de la joie, et plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice, je me couche et m'endors ma droiture. Grâce à toi soit fait selon mon innocence, je demeure en sécurité. Mets donc un terme aux méfaits des méchants,
Et Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs, qui sondent les cœurs et les désirs secrets. Mon roi, mon Dieu, Dieu est mon bouclier. Sois attentif à mon appel, sauve car c'est toi que je prie. Dieu est un juste juge, l'aube, qui chaque jour fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. Je me présente à toi. L'ennemi aiguise son glaive. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Il se prépare des armes meurtrières n'est pas reçu chez toi. Et il apprête des flèches enflammées. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Porte en son sein tous ceux qui font le mal. Et il accouche de la fausseté, périr tous les menteurs. Il creuse en terre les assassins et les trompeurs. Mais dans son piège, c'est lui qui tombera. Par ta grâce, son mauvais coup se retournera contre lui. Et sa violence lui retombera sur la tête. Et t'adorer dans ton je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut, car j'ai des ennemis. Psaume 8. Appelle notre Seigneur que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Tout est malice. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. Dès qu'ils se mettent à la bouche des enfants et des cris, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Tu fais jaillir leur langue qui fait en tes adversaires. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations se rebellent contre toi. Ils provoquent leur propre ruine. Quand je contemple le ciel pour leurs méfaits répétés, ô les étoiles et la lune que tes mains sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et qu'est-ce qu'un être humain de joie, lui tu t'intéresses, car ils sont sous ta protection. Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Et que tous ceux qui t'aiment, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Éternel, tu régnes sur les œuvres de tes mains. De ta grâce. Tu as tout mis sous ses pieds. Tout bétail, gros ou petit. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, n'aime plus les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer. Éternel, aie pitié de les sentiers, car je suis sans force. Éternel, guéris-moi, que ta gloire tous mes membres admirable sur la terre tout entière. Je suis tremblant. Psaume 9. Je suis en plein désarroi. Je veux te glorifier. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Je veux raconter tes merveilles. Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me d'allégresse? Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Sous tes coups, qui peut te louer au séjour des morts? Ils vont périr de force de gémir. Je suis épuisé durant la nuit. Tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Inondé de larmes, tu as menacé les païens. Mes yeux sont usés. Tu as fait périr le méchant. Ils n'en peuvent plus. Effacer son souvenir tous mes ennemis qui en sont la cause. Plus d'ennemis. Retirez-vous tous. Ils sont ruinés à tout jamais, car l'Éternel voit mes larmes. Le souvenir éternel exauce mes supplications. L'Éternel siège pour toujours ma prière. Il a dressé son trône pour exercer ses jugements dans l'épouvante. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les mon Dieu, en toi j'ai un refuge. L'Éternel est un refuge moi de ceux qui me poursuivent. Opprimés, viens donc un lieu délivré en temps de détresse. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à toi. Jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi me le reproche. Célébré j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si sans raison j'ai dépouillé mon adversaire. Alors il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Qu'il me rattrape est indifférent aux cris des opprimés. Qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Aie pitié de moi. Ô Éternel, la misère, colère, réduis-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires. C'est toi qui me fais remonter les portes de la mort. Toi qui as établi tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville autour de toi. Et que je sois dans l'allégresse de ta voix des hauteurs de ton trône. Les païens tombent dans la toi le juge des peuples, creusé de leur injustice. Leurs pieds agissent selon le piège qu'ils avaient tendu. Qu'il me soit fait selon mon innocence. L'Éternel a montré qui est donc un terme au méfait de justice au sien. Et a fermé le méchant à son propre filet. Toi qui es juste et qui sonde le cœur et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Les méchants et les païens sauvent qui a le séjour des morts. Dieu est un juste juge, pas de Dieu. Chaque jour fait sentir son indignation qui ne revient pas à lui. Et les espoirs des misérables ne seront pas toujours déçus. Il tend son arc et se met à viser. Lève-toi. Il se prépare des armes meurtrières. Pas. Et il apprête des flèches enflammées devant toi les païens pour qu'ils soient jugés, portant son sein de terreur au Éternel. Et il accouche que ces peuples sachent qu'ils ne sont creuse en terre un trou profond. Mais dans son piège c'est lui au jour de la détresse. Son mauvais méchant dans son arrogance en vient à violence les retombera sur la tête. Il les prend dans ses louerai l'Éternel pour sa justice. Le méchant tire vanité de son avidité. Le Dieu profiteur maudit et nargue l'Éternel. L'Éternel notre Seigneur que sa gloire est admirable sur la terre tout entière. Dieu n'existe pas. Au-dessus du ciel on célèbre ta splendeur. C'est là le fond de la bouche des enfants et des cris des procédés lui réussissent. Tu fais jaillir la louange. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention. Pour imposer le silence à ceux qui chargés de ses adversaires se rebellent contre toi. Il se dit, quand je contemple le ciel que je suis à l'abri du malheur et pour toujours les étoiles et la lune que tes mains ont disposées. Sa bouche ne fait que maudire. Je me dis, ces mots sont trompeurs et violents pour que tu en prennes soin. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et intéressants. Pourtant, il est posté en embuscade à proximité des hameaux. Tu l'as couronné dans un endroit bien caché. Il lui donne de régner sur les œuvres de tes mains. Ses yeux tu appuies les malheureux sous ses pieds. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Et les animaux sauvages, il s'embusque les oiseaux dans les attraper les malheureux en l'attirant dans son filet. Tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Et voilà que le faible Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière.
Dieu oubliera vite, il ne regarde pas. Je veux te glorifier, ô Éternel. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Je veux raconter tes merveilles. Lève-toi, Éternel. Dieu, par toi j'exulte d'allégresse. N'oublie pas les malheureux. Je te célèbre par des chants. Le méchant se moque-t-il de toi? Mes ennemis prennent la fuite. Dieu ne demande pas de compte. Ils vont trébucher. Pourtant, toi, tu verras la peine et la souffrance. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit. Que faible s'abandonne à ton trône pour juger en aide à l'orphelin. Tu as menacé les méchants. Tu as fait périr de rendre compte du mal qu'il a commis, son souvenir pour toutes les générations. Il ne reste plus de traces, plus d'ennemis. L'Éternel est roi à tout jamais, car toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Perdu. L'Éternel siège pour toujours les désirs des petits. Il a dressé son trône pour exercer ses jugements. Tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin avec droiture ainsi qu'à l'opprimé, qui prononce le jugement avec justice sur les l'effroi sur la terre. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres. Pourquoi alors me répéter les opprimés? Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes. C'est pourquoi ceux qui te connaissent voient les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur celui qui se tourne vers toi. Lorsque les fondements par des chants l'Éternel, que peut bien faire roi de Sion? Et l'Éternel parmi les peuples sait au fait. L'Éternel car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Sonde ceux qui sont justes. Aie pitié de moi. Mais il déteste le méchant et leur réduit ceux qui me vouent leur haine. Il fait pleuvoir sur les méchants. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie les expose au ventre de ceux qui habitent la ville de Sion. Voilà la part qu'il leur réserve. Et que je sois dans l'allégresse car l'Éternel est un Dieu juste. Les païens qui aiment la justice qu'ils avaient creusée de leurs mains verront sa face. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui on ne peut plus se fier à personne. Il a rendu justice aux siens. Chacun trompe son prochain à son lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Pose que l'Éternel extermine les méchants et les païens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Tous ceux qui ne se soucient pas de Dieu disent, mais Dieu ne langue pas jamais les malheureux alliés, et les espoirs des misérables qui demeurent sur toujours déçus. Mais l'Éternel, à cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémir, fait comparaître devant toi les païens. Moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont de terreur, ô Éternel. Et que les paroles du Seigneur, qu'ils ne sont que des paroles pures. Psaume 10, c'est de l'argent. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Cette fois purifié par le feu dans son arrogance en vient à opprimer les malheureux. Tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Le méchant tire vanité de son avidité. Des méchants rôdent. Le profiteur la corruption domine l'Éternel. Le méchant dans son arrogance déclare, quand, ô Éternel, Dieu n'existe pas. M'oublieras-tu sans cesse? Il ne va pas chercher plus loin. Jusque là le fond seras-tu loin de moi? Toujours ses procédés lui réussissent et des chagrins au cœur à longueur de journée pour retenir son attention. Jusque à quand mon ennemi aura-t-il de ses adversaires? Regarde, il se dit, Éternel mon Dieu, je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur, sinon je m'endors toujours inébranlable. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné. C'est mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Langue acérée fleurisse. Pour moi j'ai confiance en ta bonté. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux. Et je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Ceux yeux épient les malheureux. Dieu n'existe pas. Tapis dans sa cachette comme un lion dans leurs actions sont dégradantes. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Il s'accroupit. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Que le faible tombe. Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus. Plus aucun ne fait le bien, même Dieu oubliera vite. Il ne regarde pas ces gens qui font le mal. D'ailleurs, il ne voit jamais rien, car il dévore. Lève-toi, Éternel. Dieu interdit qu'il mange, et n'oublie jamais les malheureux. Invoque l'Éternel. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi? Et pourquoi ce Dieu est avec les justes? Dieu ne demande pas de compte. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? Toi, tu vois bien la peine. L'Éternel est leur refuge. Tu veilles pour tout prendre en main. Lui qui accomplira du monde le faible s'abandonne à toi quand l'Éternel en aide à l'orphelin de son peuple. Abat la force du méchant. Crie d'allégresse. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis. Et qu'il n'en reste plus dans ton sanctuaire. L'Éternel est roi sur ta montagne sacrée. Et toutes les nations païennes l'homme à la conduite intègre. Il pratique la justice. Tu entends, il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Tu leur redonnes du courage. Il tu prêtes l'oreille pour faire droit. Il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Et pour que plus jamais personne ne méprise l'homme vil sur la terre. Mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Pourquoi alors me répéter? Il tient toujours ses serments. Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les prête de l'argent. C'est toujours sans intérêt. Vois les méchants bander leur refuse qu'on lâche, poser leur flèche sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur rien dont le cœur est intègre. Psaume 16. Lorsque les fondements vacillent, protège-moi, car je me réfugie en toi. L'Éternel est dans son saint temple. Tu es mon maître. L'Éternel a son trône au ciel est en toi. De ses yeux il observe. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent. L'Éternel sonde ceux qui sont eux qui sont vraiment grands. Mais il déteste le méchant. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher les faveurs des autres dieux ne font qu'augmenter leur tourment, du feu et du souffle. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations brûlantes. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres, car l'Éternel est ma part, un Dieu qui aime la justice. Tu garantis la part que j'ai reçue.
Tu en as fixé les limites. Au secours, c'est un jardin plein de délices. Il n'y a plus d'homme pieux, on ne peut plus se fier à personne. Oui, je loue l'Éternel qui me conseille, son prochain, qui la nuit disant des flatteries, ma pensée, la duplicité au cœur. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Rien ne peut m'ébranler. Qu'il retranche ceux qui disent. Mon cœur est dans la joie. Notre langue nous rend fort, exulte d'allégresse. Ce sont nos lèvres reposent dans la paix sur nous. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont dans la tombe. Maintenant, moi, j'interviens le chemin de le salut à ceux qui sont méprisés. De joie en ta présence. Les paroles du bonheur éternel auprès de toi. Ce sont des paroles comme un lion prêt à déchirer de l'argent affiné. Comme un fauve en embuscade. Cette fois purifié par le feu dans un creuset et affronte-les. Éternel, fais-les s'incliner. Tu tiens délivre-moi, tu nous protégeras toujours contre ces individus. Délivre-moi de ces hommes méchants par ta puissance. Et la corruption domine que des hommes de ce monde. Je sois délivré. Jusque à quand soit dans cette vie? M'oublieras-tu sans cesse? Qu'ils soient gavés. Jusque à quand seras-tu loin de moi? De ceux que tu leur réserves. Jusque à quand aurais-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusque à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Je contemplerai ta face et à mon réveil je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Sinon je m'endors dans la mort. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma prière, car ce sont des lèvres sincères j'ai confiance en ta bonté. Viens prononcer le jugement à cause de ta justice. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel. Tu m'as comblé de tes bienfaits. Éprouve-moi la nuit, tu ne trouveras rien à reprocher. Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus. J'ai décidé de leurs actions sont dégradantes. Et au quoi que fassent les autres hommes, du ciel l'Éternel retenu tout loin de la route des violents. Reste-t-il un homme sage fermement à la voie que tu as tracée? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus. Dieu, aucun ne fait le bien, même pas un seul. Prête l'oreille. Tous ces gens qui font le mal, fais resplendir l'immensité de ton amour. Car ils dévorent mon peuple. Toi qui délivres des agresseurs, ceux qui se réfugient auprès de toi. Invoquent l'Éternel. Garde-moi comme la prunelle de ses yeux d'épouvante. Cache-moi bien à l'abri de tes ailes. Loin des ennemis qui sachent l'espoir des petits, et loin des méchants qui est leur refuge. Il s'enferme lui qui accomplira du monde l'arrogance dans leur Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple. Déjà il que Jacob crie d'allégresse aux aguets pour le terrasser, de joie. Psaume 18, Psaume 15. Je t'aime, qui peut rester dans ton sanctuaire? L'Éternel est ma forteresse sur ta rocher, mon libérateur. L'homme à la conduite intègre, le roc solide où je me réfugie la justice. Il est mon sauveur, il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur, mon bouclier. Il n'insulte pas l'Éternel. Et il ne raconte rien qui délivrerait de tous mes ennemis, lui cause un préjudice. La mort m'enserrait, il méprise l'homme vil, et comme un torrent de celui qui respecte l'Éternel. Oui, il tient toujours ses serments, même s'il doit en pâtir. Le piège de la mort se referme sur moi, toujours sans intérêt. Alors, dans ma détresse, j'appelle l'Éternel pour condamner l'innocent. Vers mon Dieu, je lançais mon appel au secours. Rien ne pourra l'ébranler. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son Dieu protège-moi, car je me réfugie en toi. La terre s'ébranle, je dis à l'Éternel. Les fondements de ces montagnes se mettent à frémir. Et tout mon bonheur est en toi. Tout secoué par sa colère. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent dans le pays. Et un feu dévorant. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Des charbons embrasés. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher le ciel et les autres dieux ne font qu'augmenter leur nuage à ses pieds. Je ne prendrai pas part à leur sanglante libation. Le vent le porte sur ses ailes. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes ténèbres pour se cacher. L'Éternel est ma part. Dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages. Tu garantis la part que j'ai reçue. De l'éclat qui est devant la fixé les limites des nuages. C'est un jardin plein de grâce. Mon héritage est dans le ciel. Oui, je vois de l'Éternel qui me conseille parmi la grêle lui-même éclaire ma pensée. Et soudain, je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. Rien ne peut m'ébranler. À ta menace, ô Éternel, mon cœur est dans la joie. Et au souffle de ta colère, d'allégresse océan paraît. Mon corps repose. Les fondements du monde sont mis à nu. Tu ne m'abandonneras pas dans le ciel. Il étend sa main pour me prendre. Tu ne laisseras pas ton serviteur fidèle se décomposer dans la tombe. M'arracher à mes adversaires. Tu me feras connaître le chemin plus fort que moi. Plénitude de joie. Il m'affrontait au jour de mon désastre. Et bonheur éternel auprès de toi. Mais l'Éternel a été comme un lion prêt à déchirer. Il m'a retiré du danger en embuscade. Il m'a délivré. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. L'Éternel a bien voulu me traiter, délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Il a vu que mes mains sont pures. Délivre-moi de ces hommes par ta puissance, puisque je suis resté fidèle aux voies de ce monde, je sois délivré. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner dans cette vie. J'ai toujours ces lois sous les yeux, eux et leurs enfants. Je ne néglige aucun de ceux que tu leur réserves. Envers lui, je suis tout rassasié et en laisse à leur. Je me suis gardé du péché. Quant à moi, l'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture face et à mon réveil, je pourrais me rassasier avec celui qui t'est fidèle. Tu es fidèle. Avec qui est irréprochable? Écoute, tu es irréprochable et juste. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur à ma prière. Mais avec les lèvres sincères qui te montrent ton habileté. Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Aux orgueilleux, tes yeux voient, tu fais baisser les yeux. Examine mon cœur, éprouve-moi la nuit. Ô Éternel, tu ne trouveras rien à reprocher en mes ténèbres.
J'ai décidé de me précipiter sur une troupe bien armée. Et quoi que fassent les autres, je franchis des paroles m'ont retenu loin de la route des voies que prescrit l'Éternel. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée. Ceux qui le prennent mes pieds refuge trouvent en lui un bouclier. Dieu, je t'appelle car tu es Dieu. Sinon prête l'oreille. Écoute-moi, qui est un roc. Fais resplendir notre Dieu de ton amour. C'est Dieu toi qui délivre les agresseurs, ceux qui se réfugient près de toi. Grâce à lui, comme la prunelle de tes yeux, je cours et je maintiens sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne qui s'acharne contre moi et me fait tendre des méchants qui me cernent. Ta délivrance me sert de bouclier et ta main droite l'arrogance est dans leur bouche. Par ta sollicitude, ils m'en surmets pas. Grâce à toi, déjà ils m'encerclent plus vite, sont mes jambes pour me terrasser. Je poursuis tous mes adversaires. Je t'aime, ô Éternel, ma force, et je ne reviens pas. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Aucun ne peut se relever. Le roc solide où je me réfugie sous mes pieds. Il est mon sauveur tout puissant. Mon rempart fait plier mes agresseurs. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis brisés. La mort m'en serrait crié au secours, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Et s'ils appellent l'Éternel, le séjour des morts m'entourrait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur le vent. Je les balais dans ma détresse, j'appelais l'Éternel. En face vers mon Dieu, je lançais mon appel au secours. Me fait triompher. Mon cri parvint à ses oreilles, chef des nations, de son temple. Il m'entendit qu'autrefois je ne connaissais pas. La terre s'ébranle et chancelle. Les fondements de ces montagnes se mettent à frémir. Des étrangers tout secoués par sa colère. Les étrangers de la fumée s'élèvent de ses narines tremblant. Et un feu dévorant sort de sa bouche. Dieu est vivant. Les charbons embrasés. Qu'il soit loué. Il courbe le ciel et déchets. Un son que l'on proclame la grandeur de ce Dieu chérubin et sa monture. Ce Dieu m'accorde sur ses ailes. C'est lui qui me s'enveloppe de ténèbres pour se cacher dans leur repli. Dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages opaques. Et tu viens m'arracher l'éclat qui est devant lui jaillissent des nuages. Je publie tes louanges et de la grêle parmi les nations. L'Éternel tonne dans le ciel par mes chants. La voix du Dieu très haut résonne parmi la grêle opère de grandes délivrances. Et soudain, il entraîne ses flèches pour celui qui a reçu l'onction. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. Pour toute éternité. À ta menace, ô Éternel, et au souffle de ta colère, convient Dieu et glorieux. L'étendue céleste publie l'œuvre de ses mains. Du haut du ciel, il étend sa main une nuit à l'autre nuit, retirer les grandes eaux. M'arracher à mes adversaires. Ce ne sont pas des paroles, à mes rivaux plus forts que des discours. Il m'a m'affrontait autour de mon désastre. Mais l'Éternel a été mon jusqu'aux confins de la terre. Il m'a retiré du danger dans tout l'univers. Il m'a délivré. Dieu a dressé dans le ciel pour le soleil une tente. L'Éternel a bien voulu me traiter selon ma justice. Joyeux. Il a vu que mes mains sont comme un champion qui s'avance. L'Éternel a envie de prendre la course puisque je suis resté fidèle aux voies qu'il a prescrites. Il ne n'abandonne pas mon Dieu et son parcours se prolonge jusqu'au seuil de toujours ses lois sous les yeux. Il n'est rien qui se dérobe à l'ardeur de ses préceptes. La loi de Dieu, je suis sans reproche, nous redonne vie. Je me suis gardé des affirmations sont dignes de confiance. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures. Justes sont ses exigences, elles font la joie du cœur. Et ses ordres, si limpides, donnent heureux l'homme au compte de qui l'Éternel est péché et qui est exempt de mauvaise foi. Jamais. Les décrets de l'Éternel sont vrais. Je m'épuisais à gémir sans juste. À longueur de jour. Ils sont bien plus désirables que beaucoup de jours et la nuit. Ta main plus savoureux que le miel, le plus vigueur m'abandonnait comme l'herbe se dessèche lors des ardeurs de tire instruction. Je t'ai avoué ma faute. Un grand profit. Je n'ai plus caché mes torts. Qui connaît tous ses faux pas. Je reconnaîtrai devant l'Éternel les péchés que j'ai commis. Garde aussi ton serviteur déchargé d'orgueil de ma faute. Qu'elle naisse sur moi ainsi que tout un pieux te prie au temps opportun. Alors je serai intègre. Si les grandes eaux défèrent faute, veuille agréer mes paroles. Reçois favorablement ce qu'a médité mon cœur, du danger éternel, mon rocher. Autour de moi retentissent les chants de la délivrance. Tu as dit, l'Éternel t'exauce, je vais t'instruire et t'indiquer le chemin que tu devras emprunter. Le Dieu de Jacob, je serai ton conseiller, que de son sanctuaire veilleront sur toi. Secours. Ne soyez donc pas stupide comme un cheval, t'apporte son aide, un mulet dépourvu d'intelligence dont il faut dompter la foule par la bride et que tes holocaustes qu'ils soient agréés par lui. Ils sont nombreux et t'accorder ce que ton cœur souhaite. Mais les hommes qui ont mis leur confiance en l'Éternel sont comblés par son amour. Pour fêter ta victoire, réjouissez-vous. Mettez votre joie en l'Éternel et poussez des cris de joie, vous qui l'Éternel réponde à tous tes vœux. Psaume 34. Oui, je sais maintenant que Dieu remercierait l'Éternel et à jamais mes lèvres le loueront. Il exauce les vœux. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Il le délivrera que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Les chars proclamaient avec moi que l'Éternel est grand. Nous, notre confiance, nous la mettons en toi, l'Éternel, notre Dieu. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il fléchissent et il tombe. Oui, nous, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Et tenons fermement. Qui regarde vers lui et rayonnant de joie, sauve notre roi. Et jamais son visage ne puisse répondre quand nous l'appelons. Un malheureux à appeler. Psaume 21. Et l'Éternel a entendu. Ô Éternel, car il l'a délivré de toutes ses détresses. Quelle est grande la joie de l'Éternel de la garde autour de ceux qui lui a accordé le désir de c'est lui qui les libère. N'a pas refusé ce qu'il te demandait. Constater que l'Éternel est venu à lui charger de tes bénédictions. Heureux l'homme qui tu as posé sur sa tête un diadème
diadème d'or. Vous qui appartenez à l'Éternel, révélez la vie, tu la lui as donnée, rien ne manque à ceux qui leur séjour jusqu'en l'éternité. Le lion peut connaître la disette grâce à la délivrance que tu as accordée. Mais ceux qui se tournent vers l'Éternel, sa gloire manque d'aucun bien. Et tu l'as revenu de fils, écoutez-moi. Et je vous apprendrai comment vivre de bénédiction éternelle. Qui désire une joie par ta présence? Qui voudrait être heureux? Car c'est en l'Éternel qu'il veille sur sa lance pour ne faire aucun mal. Et grâce à l'amour du Très-Haut menteur ne sera pas ébranlé. Détourne-toi du mal. Tu as fait ce qui est bien. Cherche la paix avec ténacis. Tu en feras les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes. Dans sa colère, son oreille étendue pour écouter leurs cris les consumera. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, leurs descendants, pour ôter de la terre jusqu'à du milieu de l'humanité. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, ils ont conçu des plans perfides. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Tu les mettras en fuite, car l'Éternel décroche des flèches qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Mon Dieu, il veille sur ses abandonné. Aucun tu restes brisé, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Les ennemis du juste auront leur châtiment. J'appelle, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs. Je crie, et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Tu es le Saint qui siège sur ton trône. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en toi. Déjà nos pères se confiaient du Tout-Puissant. Ils comptèrent sur toi, et tu les délivrais. Tu es mon refuge et ma forteresse. Ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptèrent sur qui j'ai confiance, ils n'étaient pas déçus. Car c'est lui qui te délivre du filet vert. Je ne suis plus à la peste. Tout le monde m'insulte. Il t'abrite de son aile et cache ceux qui me voient se rient de moi. Tu trouves un refuge sûr. Tous ils ricanent. Sa fidélité fait un bouclier, secouant la telle est une armure. Il se confie en l'Éternel. Ni terreur que maintenant l'Éternel le délivre. Ni flèches qui volent, puisqu'il trouve en lui son plaisir. Ni peste rôdant dans l'obscurité. Oui, insolation qui frappe qui depuis ma naissance. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 000 en sécurité sur le sein de ma mère. Tu ne seras pas atteint. Dès mon jeune âge, j'ai seulement les yeux ta garde. Et tu pourras contempler le châtiment des méchants. Mon Dieu. L'Éternel reste pas si loin de moi, car le danger. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, il n'y a personne qui vienne pour t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures. Ces fortes bêtes du Basan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre sur leurs mains. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme l'eau qui s'écoule, tous mes os sont disloqués, et tu fouleras au pied pareil à la scie au serpent. On dirait qu'il se fend parce qu'il m'est attaché à moi. Ma gorge est desséchée, je vais le sauver et le protéger, car ma langue colle à mon palais. Il m'invoquera, je lui fais retourner à la poussière de la mort. Je serai avec lui le chien de la détresse. La meute des méchants m'assaille, ils ont versé mes mains, mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Viens me sauver. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es. Je te louerai dans la grande assemblée. Vous qui respectez Dieu, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, vénérez-le. Il n'a pas méprisé le pauvre en son malheur. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non. Il a écouté l'appel à l'aide qu'il lui lançait. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi. Et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière.
Et vous, les hommes, jusque à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusque à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice, et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge, qui chaque jour fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières, et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires.
pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur, je veux raconter tes merveilles. Par toi j'exulte d'allégresse, je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups, ils vont trébucher, ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis. Ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville. Le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours, voici. Il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébré par des chants l'Éternel, le roi de Sion, et proclamé parmi les peuples ses hauts faits, car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois la misère où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion, et que je sois dans l'allégresse de t'avoir pour sauveur. Les païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il a rendu justice aux siens. Il a pris le méchant à son propre filet. Jeu d'instruments. Pause. Que les méchants et les païens s'en aillent au séjour des morts. Tous ceux qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les malheureux, et les espoirs des misérables ne seront pas toujours déçus. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant dans son arrogance en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant dans son arrogance déclare: Dieu n'existe pas. Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit: je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable. Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuse yeux épie les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Il se dit: Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il: Dieu ne demande pas de compte. Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance, tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis, et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter: prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes. Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit?
L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné. Mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël, de joie. Psaume 15. Qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère, et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon maître, et tout mon bonheur est en toi. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher les faveurs des autres dieux ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part, et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites. C'est un jardin plein de délices. Mon héritage est merveilleux. Oui, je loue l'Éternel qui me conseille, qui, la nuit même, éclaire ma pensée. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, puisqu'il est près de moi. Rien ne peut m'ébranler. Mon cœur est dans la joie. Mon âme exulte d'allégresse, mon corps repose dans la paix. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas ton serviteur fidèle se décomposer dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, et bonheur éternel auprès de toi, comme un lion prêt à déchirer, comme un fauve en embuscade. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. Fais-les s'incliner et délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Délivre-moi de ces hommes par ta puissance éternelle. Que des hommes de ce monde je sois délivré. Que leur seule part soit en cette vie. Oui, qu'ils soient gavés, eux et leurs enfants, de ceux que tu leur réserves. Qu'ils en soient tout rassasiés et en laissent à leurs descendants. Quant à moi, déclaré juste, je contemplerai ta face et à mon réveil je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Psaume 17. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Entends mon cri. Prête l'oreille à ma prière, car ce sont des lèvres sincères qui te l'adressent.
Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Que tes yeux voient où est le droit. Examine mon cœur et prouve-moi la nuit, tu ne trouveras rien à reprocher en moi. J'ai décidé de ne pas pécher en parole. Et quoi que fassent les autres hommes, tes paroles m'ont retenu loin de la route des violents. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée, et mes pieds n'ont pas chancelé. Dieu, je t'appelle car tu réponds. Prête l'oreille, écoute-moi. Fais resplendir l'immensité de ton amour, toi qui délivres des agresseurs ceux qui se réfugient auprès de toi. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, cache-moi bien à l'abri sous tes ailes, loin des ennemis qui s'acharnent contre moi et loin des méchants qui me cernent. Ils s'enferment dans leur graisse, l'arrogance est dans leur bouche. Ils sont sur mes pas. Déjà ils m'encerclent, ils sont aux aguets pour me terrasser. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'appelais l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranle et chancelle, les fondements de ses montagnes se mettent à frémir, tout secoué par sa colère. De la fumée s'élève de ses narines, et un feu dévorant sort de sa bouche, des charbons embrasés. Il courbe le ciel et descend, un sombre nuage à ses pieds, un chérubin et sa monture, le vent le porte sur ses ailes. Il s'enveloppe de ténèbres pour se cacher dans leur repli, dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages opaques. De l'éclat qui est devant lui jaillissent des nuages, du feu et de la grêle. L'Éternel tonne dans le ciel. La voix du Dieu très haut résonne parmi la grêle et dans le feu. Et soudain, il envoie ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle de ta colère, le fond des océans paraît. Les fondements du monde sont mis à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux, m'arracher à mes adversaires, à mes rivaux plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger. Il m'a délivré, car il m'aime. Oui, l'Éternel a bien voulu me traiter selon ma justice. Il a vu que mes mains sont pures. L'Éternel m'a récompensé, puisque je suis resté fidèle aux voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne néglige aucun de ses préceptes. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures. Avec celui qui t'est fidèle, tu es fidèle. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Mais avec les vauriens, tu montres ton habileté. Ceux qui sont humbles, tu les sauves. Aux orgueilleux, tu fais baisser les yeux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Grâce à toi, je franchis des murs. Parfaites sont les voies que prescrit l'Éternel, et sa parole est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance. Il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, comme une gazelle, je cours et me maintiens sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier et ta main droite me soutient. Par ta sollicitude, tu me rends fort, grâce à toi. J'avance plus vite, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes adversaires. Je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir brisés. Je frappe. Aucun ne peut se relever. Ils sont étendus sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat. Tu fais plier mes agresseurs. Les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, ceux qui m'en veulent sont brisés. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les réduis en poudre emportée par le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef des nations. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit loué, lui qui est mon rocher.
Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, c'est lui qui me soumet des peuples. Des ennemis, tu me délivres, oui, tu me fais triompher d'eux, et tu viens m'arracher aux hommes violents. Aussi, je publie tes louanges éternelles parmi les nations, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté celui qui a reçu l'onction, David et sa postérité, pour toute éternité. Psaume 19. Tous les cieux proclament combien Dieu est glorieux. L'étendue céleste publie l'œuvre de ses mains. Un jour en informe un autre, une nuit à l'autre nuit en transmet la connaissance. Ce ne sont pas des paroles, ce ne sont pas des discours, ni des voix qu'on peut entendre. Cependant, leur voix parvient jusqu'aux confins de la terre et leurs accents dans tout l'univers. Dieu a dressé dans le ciel pour le soleil une tente, comme un jeune époux qui sort, joyeux, de sa chambre, comme un champion qui s'avance, ravi de prendre la course, surgit le soleil. Tout à l'Orient, il se lève, et son parcours se prolonge jusqu'au seuil de l'horizon. Il n'est rien qui se dérobe à l'ardeur de ses rayons. La loi de Dieu est parfaite, elle nous redonne vie. Toutes ses affirmations sont dignes de confiance. Aux gens sans détour, elles donnent la sagesse. Justes sont ses exigences, elles font la joie du cœur. Et ses ordres, si limpides, donnent du discernement. Le respect de l'Éternel est pur, il subsiste à tout jamais. Les décrets de l'Éternel sont vrais, ils sont parfaitement justes. Ils sont bien plus désirables que beaucoup de lingots d'or, plus savoureux que le miel le plus doux coulant des ruches. Ton serviteur Éternel en tire instruction. Il y trouve un grand profit. Qui connaît tous ses faux pas? Pardonne-moi les péchés dont je n'ai pas conscience. Garde aussi ton serviteur des pensées d'orgueil. Qu'elle n'ait sur moi pas la moindre emprise. Alors je serai intègre, innocent de grandes fautes. Veuille agréer mes paroles. Reçois favorablement ce qu'a médité mon cœur, ô Éternel, mon rocher, mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, et que ta forteresse soit le Dieu de Jacob. Que de son sanctuaire il t'envoie du secours, et que depuis Sion, il t'apporte son aide. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes, et que tes holocaustes soient agréés par lui. Pose qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite. Qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel réponde à tous tes vœux. Oui, je sais maintenant que Dieu soutient son roi qui a reçu l'onction. Il exauce les vœux de sa demeure sainte, il le délivrera par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux. Nous, notre confiance, nous la mettons en toi, Éternel, notre Dieu. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi. Qu'il puisse nous répondre quand nous l'appelons à notre aide. Psaume 21. Ô Éternel, le roi se réjouit de ta force. Quelle est grande sa joie devant l'œuvre de ton salut. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as pas refusé ce qu'il te demandait. Tu es venu à lui charger de tes bénédictions, et tu as posé sur sa tête un diadème d'or. Il t'avait demandé la vie, tu la lui as donnée, et tu prolongeras ses jours jusqu'en l'éternité. Grâce à la délivrance que tu as accordée, sa gloire est grande, et tu l'as revêtu de splendeur et d'honneur. Tu fais de lui la source de bénédiction éternelle. Tu le remplis de joie par ta présence. Car c'est en l'Éternel que le roi se confie, et grâce à l'amour du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ô roi, tu atteindras tes ennemis. Tu frapperas tous ceux qui te haïssent. Tu en feras une fournaise quand tu apparaîtras. Dans sa colère, l'Éternel les engloutira et le feu les consumera. Tu extirperas de la terre leurs descendants, et leur postérité du milieu de l'humanité. Ils trament le mal contre toi. Ils ont conçu des plans perfides, mais ils ne réussiront pas. Tu les mettras en fuite, en décochant tes flèches sur eux. Ô Éternel, que ta puissance se déploie. Par nos chants et nos hymnes, nous célébrerons ta vaillance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour, j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit, je crie, sans trouver de repos. Pourtant, tu es le Saint qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà nos pères se confiaient, oui, ils comptèrent sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptèrent sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte. Le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent. On fait la moue en secouant la tête.
Il se confie en l'Éternel? Eh bien, que maintenant l'Éternel le délivre, puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Oui, c'est bien toi qui depuis ma naissance m'as protégé. Tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du Basan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire. On dirait qu'il se fond en moi. Ma gorge est desséchée comme un tesson d'argile. Ma langue colle à mon palais. Tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent. La meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Viens me sauver. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es. Je te louerai dans la grande assemblée. Vous qui respectez Dieu, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, vénérez-le. Il n'a pas méprisé le pauvre en son malheur. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non. Il a écouté l'appel à l'aide qu'il lui lançait. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusques à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusques à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler,
On dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice, et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge, qui chaque jour fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières, et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme, pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 9. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur, je veux raconter tes merveilles. Par toi j'exulte d'allégresse, je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite, sous tes coups, ils vont trébucher, ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis, ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours, voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi.
Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébrez par des chants l'Éternel, le roi de Sion, et proclamez parmi les peuples ses hauts faits, car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois la misère où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine. C'est toi qui me fais remonter des portes de la mort pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion, et que je sois dans l'allégresse de t'avoir pour sauveur. Les païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il a rendu justice aux siens. Il a pris le méchant à son propre filet. Jeu d'instruments. Pause. Que les méchants et les païens s'en aillent au séjour des morts. Tous ceux qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les malheureux. Et les espoirs des misérables ne seront pas toujours déçus. Éternel, lève-toi. Que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant dans son arrogance en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant dans son arrogance déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuls yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi, et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte ». Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance. Tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi. Tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant. Demande-lui de rendre compte du mal qu'il a commis, et qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et toutes les nations païennes disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les désirs des petits. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin, ainsi qu'à l'opprimé, et pour que plus jamais personne ne sème l'effroi sur la terre. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort.
Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné. Mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je veux chanter en ton honneur, ô Éternel, tu m'as comblé de tes bienfaits. Psaume 14. Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leurs actions sont dégradantes, et aucun ne fait le bien. Du ciel, l'Éternel observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous égarés, tous sont corrompus, plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Tous ces gens qui font le mal, n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent l'Éternel. Ils sont saisis d'épouvante, car Dieu est avec les justes. Pensez-vous pouvoir ruiner l'espoir des petits? L'Éternel est leur refuge. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël quand l'Éternel changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël, de joie. Psaume 15. Qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme a la conduite intègre. Il pratique la justice, et il dit la vérité qu'il pense au fond de son cœur. Il n'insulte pas son frère, et il ne raconte rien qui déprécie son prochain ou lui cause un préjudice. Il méprise l'homme vil, mais il honore celui qui respecte l'Éternel. Il tient toujours ses serments même s'il doit en pâtir. Lorsqu'il prête de l'argent, c'est toujours sans intérêt. Il refuse qu'on l'achète pour condamner l'innocent. Qui se conduit de la sorte, rien ne pourra l'ébranler. Psaume 16. Ô Dieu, protège-moi, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon maître, et tout mon bonheur est en toi. Je suis plein d'affection pour ceux qui t'appartiennent dans le pays. Ce sont eux qui sont vraiment grands. Mais tous ceux qui s'affairent à chercher les faveurs des autres dieux ne font qu'augmenter leurs tourments. Je ne prendrai pas part à leurs sanglantes libations. Le nom de ces idoles ne passera pas sur mes lèvres. L'Éternel est ma part, et la coupe où je bois. Tu garantis la part que j'ai reçue. Tu en as fixé les limites. C'est un jardin plein de délices. Mon héritage est merveilleux. Oui, je loue l'Éternel qui me conseille, qui, la nuit même, éclaire ma pensée. Je garde constamment les yeux fixés sur l'Éternel, puisqu'il est près de moi. Rien ne peut m'ébranler. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte d'allégresse, mon corps repose dans la paix. Tu ne m'abandonneras pas dans le séjour des morts. Tu ne laisseras pas ton serviteur fidèle se décomposer dans la tombe. Tu me feras connaître le chemin de la vie, plénitude de joie en ta présence, et bonheur éternel auprès de toi, comme un lion prêt à déchirer, comme un fauve en embuscade. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. Fais-les s'incliner et délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Délivre-moi de ces hommes par ta puissance éternelle. Que des hommes de ce monde je sois délivré. Que leur seule part soit en cette vie. Oui, qu'ils soient gavés, eux et leurs enfants, de ceux que tu leur réserves. Qu'ils en soient tout rassasiés et en laissent à leurs descendants. Quant à moi, déclaré juste, je contemplerai ta face et à mon réveil je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Psaume 17. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Entends mon cri. Prête l'oreille à ma prière, car ce sont des lèvres sincères qui te l'adressent. Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Que tes yeux voient où est le droit. Examine mon cœur et prouve-moi la nuit, tu ne trouveras rien à reprocher en moi. J'ai décidé de ne pas pécher en parole. Et quoi que fassent les autres hommes, tes paroles m'ont retenu loin de la route des violents. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée, et mes pieds n'ont pas chancelé. Dieu, je t'appelle car tu réponds. Prête l'oreille, écoute-moi. Fais resplendir l'immensité de ton amour, toi qui délivres des agresseurs ceux qui se réfugient auprès de toi. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux, cache-moi bien à l'abri sous tes ailes, loin des ennemis qui s'acharnent contre moi et loin des méchants qui me cernent. Ils s'enferment dans leur graisse, l'arrogance est dans leur bouche. Ils sont sur mes pas. Déjà ils m'encerclent, ils sont aux aguets pour me terrasser. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens, et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'appelais l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranle et chancelle, les fondements de ces montagnes se mettent à frémir, tout secoué par sa colère. De la fumée s'élève de ses narines,
et un feu dévorant sort de sa bouche, des charbons embrasés. Il courbe le ciel et descend, un sombre nuage à ses pieds, un chérubin et sa monture. Le vent le porte sur ses ailes. Il s'enveloppe de ténèbres pour se cacher dans leur repli, dans l'obscurité de l'orage et dans des nuages opaques. De l'éclat qui est devant lui jaillissent des nuages, du feu et de la grêle. L'Éternel tonne dans le ciel. La voix du Dieu très haut résonne parmi la grêle et dans le feu. Et soudain, il envoie ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lance des éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle de ta colère, le fond des océans paraît. Les fondements du monde sont mis à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux, m'arracher à mes adversaires, à mes rivaux plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger. Il m'a délivré, car il m'aime. Oui, l'Éternel a bien voulu me traiter selon ma justice. Il a vu que mes mains sont pures. L'Éternel m'a récompensé, puisque je suis resté fidèle aux voies qu'il a prescrites. Je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne néglige aucun de ses préceptes. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures. Avec celui qui t'est fidèle, tu es fidèle. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Mais avec les vauriens, tu montres ton habileté. Ceux qui sont humbles, tu les sauves. Aux orgueilleux, tu fais baisser les yeux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Grâce à toi, je franchis des murs. Parfaites sont les voies que prescrit l'Éternel, et sa parole est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance. Il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, comme une gazelle, je cours et me maintiens sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier et ta main droite me soutient. Par ta sollicitude, tu me rends fort, grâce à toi. J'avance plus vite, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes adversaires. Je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir brisés. Je frappe. Aucun ne peut se relever. Ils sont étendus sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat. Tu fais plier mes agresseurs. Les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, ceux qui m'en veulent sont brisés. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les réduis en poudre emportée par le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef des nations. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit loué, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, c'est lui qui me soumet des peuples. Des ennemis, tu me délivres, oui, tu me fais triompher d'eux, et tu viens m'arracher aux hommes violents. Aussi, je publie tes louanges éternelles parmi les nations, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté celui qui a reçu l'onction, David et sa postérité, pour toute éternité. Psaume 19. Tous les cieux proclament combien Dieu est glorieux. L'étendue céleste publie l'œuvre de ses mains. Un jour en informe un autre, une nuit à l'autre nuit en transmet la connaissance. Ce ne sont pas des paroles, ce ne sont pas des discours, ni des voix qu'on peut entendre. Cependant, leur voix parvient jusqu'aux confins de la terre et leurs accents dans tout l'univers. Dieu a dressé dans le ciel pour le soleil une tente, comme un jeune époux qui sort, joyeux, de sa chambre, comme un champion qui s'avance, ravi de prendre la course, surgit le soleil. Tout à l'Orient, il se lève, et son parcours se prolonge jusqu'au seuil de l'horizon. Il n'est rien qui se dérobe à l'ardeur de ses rayons. La loi de Dieu est parfaite, elle nous redonne vie. Toutes ses affirmations sont dignes de confiance. Aux gens sans détour, elles donnent la sagesse. Justes sont ses exigences, elles font la joie du cœur. Et ses ordres, si limpides, donnent du discernement. Le respect de l'Éternel est pur, il subsiste à tout jamais. Les décrets de l'Éternel sont vrais, ils sont parfaitement justes. Ils sont bien plus désirables que beaucoup de lingots d'or,
plus savoureux que le miel le plus doux coulant des ruches. Ton serviteur éternel en tire instruction. Il y trouve un grand profit. Qui connaît tous ses faux pas? Pardonne-moi les péchés dont je n'ai pas conscience. Garde aussi ton serviteur des pensées d'orgueil, qu'elle n'ait sur moi pas la moindre emprise. Alors je serai intègre, innocent de grandes fautes. Veuille agréer mes paroles. Reçois favorablement ce qu'a médité mon cœur, ô Éternel, mon rocher, mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, et que ta forteresse soit le Dieu de Jacob. Que de son sanctuaire il t'envoie du secours, et que depuis Sion il t'apporte son aide. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes, et que tes holocaustes soient agréés par lui. Pose qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite. Qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel réponde à tous tes vœux. Oui, je sais maintenant que Dieu soutient son roi qui a reçu l'onction. Il exauce les vœux de sa demeure sainte, il le délivrera par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux. Nous, notre confiance, nous la mettons en toi, Éternel, notre Dieu. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi. Qu'il puisse nous répondre quand nous l'appelons à notre aide. Psaume 21. Ô Éternel, le roi se réjouit de ta force. Quelle est grande sa joie devant l'œuvre de ton salut. Tu lui as accordé le désir de son cœur, tu n'as pas refusé ce qu'il te demandait. Tu es venu à lui charger de tes bénédictions, et tu as posé sur sa tête un diadème d'or. Il t'avait demandé la vie, tu la lui as donnée, et tu prolongeras ses jours jusqu'en l'éternité. Grâce à la délivrance que tu as accordée, sa gloire est grande, et tu l'as revêtu de splendeur et d'honneur. Tu fais de lui la source de bénédiction éternelle. Tu le remplis de joie par ta présence. Car c'est en l'Éternel que le roi se confie, et grâce à l'amour du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ô roi, tu atteindras tes ennemis. Tu frapperas tous ceux qui te haïssent. Tu en feras une fournaise quand tu apparaîtras. Dans sa colère, l'Éternel les engloutira et le feu les consumera. Tu extirperas de la terre leurs descendants, et leur postérité du milieu de l'humanité. Ils trament le mal contre toi. Ils ont conçu des plans perfides, mais ils ne réussiront pas. Tu les mettras en fuite, en décochant tes flèches sur eux. Ô Éternel, que ta puissance se déploie. Par nos chants et nos hymnes, nous célébrerons ta vaillance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour, j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit, je crie, sans trouver de repos. Pourtant, tu es le Saint qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà nos pères se confiaient, oui, ils comptèrent sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptèrent sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte. Le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent. On fait la moue en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel. Eh bien, que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Oui, c'est bien toi qui, depuis ma naissance, m'as protégé. Tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du Basan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire. On dirait qu'il se fond en moi. Ma gorge est desséchée comme un tesson d'argile. Ma langue colle à mon palais. Tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent. La meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Viens me sauver. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es. Je te louerai dans la grande assemblée. Vous qui respectez Dieu, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, vénérez-le. Il n'a pas méprisé le pauvre en son malheur.
Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non. Il a écouté l'appel à l'aide qu'il lui lançait.